Чӑваш Енре физкультурӑпа спорт тытӑмне патшалӑх органне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче ҫак тытӑмра нумай ҫул тӑрӑшакансене, ветерансене чысларӗҫ. Чи пултаруллисене патшалӑх наградисем пачӗҫ. Чӑваш Енрен нумай мухтавлӑ спортсмен тухнӑ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗ, ӑнтӑлӑвӗ тата пысӑк ҫӗнтерӗвӗсем яланлӑха историне кӗрсе юлнӑ. Оперӑпа балет театрне пухӑннисем малтанах куравпа паллашма пултарчӗҫ. Тӗп экспонатсем Чӑваш Енри сумлӑ спортсменсен сӑн ӳкерчӗкӗсем, тумӗсем тата наградисем. Экспозиципе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Ҫавӑн пекех физкультурӑпа спорт тытӑмӗнче тӑрӑшакансене, ветерансене ӑшшӑн саламларӗ. Эп те хам енчен салам сӑмахӗсем патне хутшӑнса пирӗн пысӑк ӗҫе яланхи пекех питӗ хастаррӑн, унчченхи ӑнӑҫусем ҫине таянса, паянхи шухӑшсене питӗ анлӑн пурнӑҫа кӗртсе пырса, ыранхи кун ҫине питӗ тимлӗн тата ӗненсе утӑм туса пурнӑҫа кӗртсе пыма сунатӑп. Спортсменсем пьедестал ҫине хӑпарнинче тренерсен тӳпи пысӑк. Уявра чи лайӑххисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен спорт историйӗпе, йӑли-йӗркипе пуян. Иртнӗ виҫӗ ҫулта регионта 40 ытла спорт объекчӗ хута янӑ е ҫӗнетнӗ. Шупашкарти Волга стадионпа йӗлтӗр трасси валли те укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Хам ятран, спортсменсен ячӗсенчен эпир вӗт-ха физкультурниксем анчах мар, эпир Олимп вӑййисенче пулнӑ спортсменсем. Ҫавӑнпа та малашлӑх пултӑр, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр, халӑхӑн та чӑваш халӑхӗн сывлӑх пултӑр чи малтан. Вот. Ҫавӑнпа та пурне те чи лайӑххине анчах сунас килет. Спортсменсене хавхалантарас тесе Чӑваш Енре уйӑхсерен республика Пуҫлӑхӗн стипендине параҫҫӗ. Тренерсемпе вӗсен вӗренекенӗсем илекен тӳлеве ӳстернӗ. Ҫавӑн пекех тӗп спорт тӳсӗсен шучӗ йышланнӑ. Виҫӗ ҫул каялла 14 енпе ӑсталӑха туптама май пулнӑ пулсан, халӗ ку кӑтарту 25-пе танлашать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Валерия Яковлева, Екатерина Янгалакова.